Чӑваш бизнесне мӗнпе пулӑшмалла? ПТУ вырӑнне малалла мӗн пулать? Пуҫламӑш тата вӑтам професси тытӑмне мӗнле ылмаштараҫҫӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнчи планеркӑра сӳтсе яврӗҫ. Малтанах канашлӑва пухӑннисем Хусанти авиааварире вилнисене асӑнса ура ҫине тӑрса самантлӑха шӑп тӑчӗҫ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту – пӗчӗк тата вӑтам бизнеса патшалӑх еплерех пулӑшать? Тӗрлӗ майпа. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх Чӑвашра ӗҫ пуҫарса яракансене укҫан пулӑшмалли кӑна 20 ытла проект пур. Предпринимательсене грантсем параҫҫӗ, кредит проценчӗсене саплаштараҫҫӗ, инженеринг центрӗсем туса хунӑ. Бизнес-инкубаторсем ҫине-ҫине хуҫаҫҫӗ. Ҫавнашкаллисем республикӑра ҫиччӗ таранах. Вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова професси пӗлӗвӗ паракан пуҫламӑш вӗренӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ. Унччен Чӑвашра 11 ПТУ ӗҫленӗ пулсан, халӗ вара пиллӗк кӑна юлнӑ. Вӗсене пурне те техникум колледжсемпе пӗрлештереҫҫӗ е пӗр-пӗр предприятин вӗренӳ учрежденийӗ те пулса тӑма пултараҫҫӗ.